Hleilinak Johan ngan 16 a hme paruk in 22. Jesuh zultu pawl an ngaih a chia. Zeitik ah dah an ngaihchiat? Jesuh nih a ka thlahtu sin a ka kir cang la, nan ka hmu ti lai lo ti. Tate atu hnu tlawmpal nan ka hmuh ṭhan la ti hmanh an lungpiang ti lo. An ngaih a chia. A van tlaih tak an thah taktak cu an ngaihchia chinchin. Zeidah ka puan duhmi? Jesuh a thih lo ahcun nang le kei hi sual ngaihthiamnak thisen a lonhtu dingmi minung kan nei lo. Jesuh a thihnak hi kan i lawmh awk a si. Jesuh a thih lo ahcun thawhṭhannak kan nei lo. Zungzal nunnak a thawhṭhan lo, zungzal nunnak kan sung. Zungzal nunnak kan neih nakhnga ding caah a thi a tho ṭhan. Ngaihchiat awk maw si lawmh awk, i lawmh awk. Zeiti kha Jesuh nih ka kal lo ahcun zultu pawl ka kal lo ahcun bawmtu Thiang Thlarau nan sin a ra kho lai lo ti. Ka kal lo ahcun ka pa sin i khaan a ummi kha remh piak na a remhtu dingmi num lo ka kal hi hau ti. Jesuh a thi a kal na i lawmh awk si. Si lo maw? Kan i Laimi cu Good Friday ah Jesuh thih ni ka ti ngaihchia tin angki nak te bawngbi nak te kan hruk i biakinn ah kan vai pum misur hang kan ding. Ngaihchiat awk si lo. Jesuh thihnak i lawmh awk si. Jesuh thihnak kong kha na family tu chim hna. Lawmhnak ni si, ngaihchiat ni si lo. Thihnak hi kei ka nu hi ka thi tawn form kan chawnh ka nu kei cu na thi ti ka ngaihchia la lo ka ti zeicah kan hmuh ṭhan la van ah kan i tong ṭhan la. Hi vawlei harsatnak vialte na kal tak chung i na vai dinh khi si tluk na van a ṭhat. Ka ṭap la lo na thih tikah nangmah hlan i ka thih ve si rak ṭap hlah ka ti ti hin kan in hnem kan in fa. Zeidah ka chim mi thihnak na hi ngaingai ti ruah khua te ruah i Khrihfa kan si ko i Khrihfa kan si ko ahcun kum zadar kan tum cang a lawmh awk ngaingai dawh si. Hleinganak Habakuk a ngan pathum 17 Bawipa ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti. Caan i a ummi kan si. Na lo kha tukum ah theipar a ṭha lo kho men. Bawipa sinah lawmhnak bia chim. Hmaikum ah double in a let in a tlaiter khawh. Rian lo na um lio si, rian na kawl na hmu lo. Bawipa kha lawmhnak bia chim. Kha rian lo na um karlak khan thla cam seh ti an duh, Bible rel seh ti an duh, i pum seh ti an duh, ka kawl seh ti an duh, i naih seh ti an duh, hawikomhnak tuah seh ti a duh. Kha ruang rian lo an chiah cu na donghnak si lo, rian ra ṭhan la. Si lo maw? Hleiruknak, Johan ngan pathum pariat Nineveh khuami rawl ul in thlan cam. Sorry, Jonah te Johan si lo. Excuse me. Jonah nih an khua hi hnu ni 40 ah Bawipa nih nan khua hrawh la ti hna cun an ngaihchia lungrawk tuk an dawt tuk mi an khua hrawh lai cun siang lo cutikah zeidah an tuah kha rawl an ul thla an cam an sual an phaw Cucu harnak kan ton i um sawsawh ding si lo. Atu vawleicung i thinlung a kuaimi broken heart minung pawl khi an heart broken nak kha hi pawl chuahnak a chimtu an neih lo tikah ruahchannak an neih lo tikah anmah le anmah na lak an i thah khi si cu. Kan i Khrihfami cu Pathian a zummi a biami kan si. Kan harsatnak, kan lungkuainak hi a donghnak an si lo. Pathian nih timhpiakmi a kan nei. Hleisarihnak siangpahrang kuat hi a ngan pakul a hme pakhat in paruk hi Hezekiah kha kan hmuh kha. Zawtnak ruang i a lung a kuaimi, zawtnak ruangah broken heart a tong i profet pakhat bak a ra i na thi la ti rak chim. A lung a fak tuk, a lung kuai tuk. Zeidah tuah kha thla camnak a lu. A lungtak tein Pathian sinah thih lonak thla cam i hal ṭhan. Profet pa a inn tual a chuah hlan a rak kir ṭhan i a kir i nun nun zeidah chap kum 15 chap kha. Pastor te excuse me ka chim la lo. Ka tu ah sibawi te hna nih ti cancer na nei cutik lawng na nung la timi na num maw? No thla cam. Pathian sinah nun naa hal ṭhan, dam naa hal ṭhan ti kum 15 dawh chap hi. Tu hnu thlaruk na thi lan timi hi na tefa, na tu, na fale he nan nung ṭi kho ṭhan. Hleiriatnak Paul le Silas Filipi thong ah thong a tla i a lung a kuai i a lung a fakmi hna. Anmah lawng an sihmanhsehlaw zultu pawl thong an thlak hna. Amah lawng si lo Peter hna kan thei ko kha thong an thlak kha. Thong chung kha an donghnak si lo vancungmi a thlah piak hna chuah ṭhan hna kha. Thong chung ah na fam maw nangmah na um maw thong chung ummi na si maw hei come on na lung dong hlah. Pathian nih nangmah chuahnak ding lam pakhat ai ol tuk. Ol tuk in mi pakhat a thlah khawh. Ol tuk in vancungmi pakhat a thlah khawh. Amah belte kha chung ah khan nun cawn ding hna kha cawng. Mi na huatmi hna kha ngaithiam hna si lo maw? Cu ruang dah thong ah an chiah cu nun thlen ding. Paul le Silas hi thong ah kan tlan ti an nge a chia an van sang hmanh seh thangṭhatnak thlacamnak an tuah le tuk kha thong bawipa hna khamhnak an va pek khawh cu Jesuh kong an va chim khawh cu zumh kong an va chim khawh i ka khan salvation khamhnak thong bawipa le family nan hmuh. Pathian rianṭuan ka si na ti thong ah na tla kho men na thong chungah khan mission Pathian nih chuah dingmi khamh dingmi num ruang dawh an thlah kha bang na rak philh. Glory to God, glory to God. Hleikuanak Daniel ngan paruk a hme pasarih pahra khan Daniel caah nawlbia cu chuah a si cang ti. Pathian dang a biami chiandeih chung thlak an si lai timi nawlbia an rak chuah cang ka cu Daniel cu zeidah tuah? A kal i a ru va kir thla cam ṭhiamṭhiam. Nikhat ah vei sarih Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭhiamṭhiam. Oh vei thum ai si khi. Na zaw, thong ah na um, leiba na nei. Kha khan na donghnak an si lo. Tuah dingmi tu na nei. Ti chuah khawhnak kan Pathian nih cham khawhnak lam an sialpiak khawh. Pakulnak donghnak Mark 7:25 Jentail minu a fanu khuavang nih a tuahmi nu kha Jesuh thawng kha theih i Jesuh bak kha a va kal hnawh. A thawng theih bakin Jesuh cuka a ra. Mitcaw a damter, khuavang a ṭhawl khawh ti a theihmi te bak kha a kal hnawh i a fanu ca damnak va hal. Khuavang nih a tuahmi. A tang hin tam deuh ka rak chim te lai ti kha. Na fa zaw kho men, na fa kha thil pakhat khat pitana tong kho ma a donghnak si lo aw, nangmah nih na tuah khawhmi um. Na fa nih tuah dingmi a thei lo. Nangmah nih tuah dingmi na rian a um, na fa caah, na va caah, na nupi caah, na nungak caah, na tlangval caah, na Khrihfabu ca tiang, na miphun ca tiang. Cucaah hi pawl vialte thinlung kuainak hi vawleicung kan nun chung cu ahohmanh nih kan tong la lo kan ti kho lo. Zeicah Pathian nih law hi vawlei um chungah hi pawl hi an um peng ding a timi a si. Ṭah caan, lawmh caan, zawt caan, dam caan, thongtlak caan, chuah caan. Thong na tlak tikah chuah caan kan Pathian na chiahmi. Muihnak ah na um, zingka ceunak kan Pathian ceunak a kan serpiak. Kha pawl kha na hngah khawh i na intuar khawh a hau. Ka zawn a tang a van bawmtu dingah Peter kuat khat a ngan panga pasarih ah hin casting all your cares, all your worry on him ti. Na lungfahnak, na piattana, na ngaihchiatnak vialte a zate kha amah Jesuh chungah chia dih ko ti. Cucaah Matthai hleikhat 28 ah hin Jesuh na rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u a tinak cu si cu kha. Cucaah na lungfahnak, na lungkuainak, na hat brokennak kha um sawsawhpi ding si lo. Na kin na chuah la, kin na kal la, zeidah na tuah la? Jesuh sinah chiah. Thlacamnak ah luhpi, thangṭhatnak ah luhpi, rawl ulhnak hna luhpi. Khapa nih rawl ulh i dam timi Baibal ca ka hmu lo ti a chim bantuk. Baibal ca hi aw na duhmi biafang kawl la na hmu la lo, an ṭial thlu lo, an record thlu lo ti van philh la. Ti in na tak nai kholh lengmang, na thiang lengmang. Ai khat ko cu. Rawl ei loin na chung kha ti in ni 14 na ti lawng te ding law ti nih a tleu ti a thian dih. Na chung ummi sel zawtnak, na chung ummi phekah duhnak, zudin duhnak pawl kha cu ti nih cun a sel nih cun a thah dih hna na zun ne kan chuak dih. A dam lomi lungfahnak ngeimi pawl rawl ul u, rawl ulhnak kal u, thlacamnak kal u. Guarantee ka chim ngam. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Ka chim ngam. Cucu cu ka zawn kan zoh dingmi a tam u minung pakul chung ah hin minung 15 cu an lungfahnak an lungkuainak kha thlacamnak an luh, thangṭhatnak an luh, cu te te an chuak dih. Pathian mi sin an kal, Pathian an hal. Zeidah kan tlolh? Kan lungfahnak, kan lungkuainak kha kan fahter chin lengmang kanmah nih. Kha he kan it, kha he kan tho. Kha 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 Bible nih a kan cawnpiakmi cu na tuah ding um. Um sawsawh, i sawsawh nga lo, thawh sawsawh nga lo. Ka zawn ah hin Isaiah 61 a hme pakhat in pathum, Luke a ngan pali a hme 18 19 he ai khatmi si. Lung a kuaimi hna damter awkah a ka thlah tiah tang ka rel te tampi zei ruang dah Jesuh nih vawlei ah ka thlah ti lung a kuaimi hna damter awkah. Zei ruang dah Pathian Jesuh nih vawlei ah ka thlah ti He has sent me to bring up the broken heart ti cu kha. Cucaah Jesuh nih na broken heart nak na lungfahnak vialte caah thlahmi a si caah Matthai hlei 20 na ka sin a rau ti na. Peter kuat khat panga pasarih na hi a za te na lungthin amah sin a cheu tinak sullam cu hi hi si cu. Jesuh nih an take care piak kho, kan Pathian an take care piak kho, Thiang Thlarau nih an take care piak kho. Nate tuahmi na neih ve hau cu. Cucaah na lung a kuai tikah zeidah na tuah lai? Na thinlung kuainak kha na donghnak a si lo. Salm 30 a hme panga hin zan ah mithi tlaknak um hmanhsehlaw zinglei ahcun lawmhnak a ra ṭhan ve ti kha. Oh, glory to God, a ṭha tuk hringhran. Thongah num caan kha na donghnak si lo, na zawt i situng num kha na donghnak si lo, na leiba neihmi kha na donghnak si lo, rian lo nummi kha na donghnak si lo. Family ah harsatnak lungfah na donghnak si lo. Zinglei hngak, khuaceu hngak, Pathian nih muihnak lawng te kha chia lo ceunak a kan tuahpiak ṭhan. Cucu lunglawmhnak kan co ṭhannak ding kan Pathian nih lam a kan tuahpiak mi. Cucaah a lungfak bal lomi kan um lo, a lungkuai bal lomi kan um lo, broken heart a tong bal lomi kan um. Hihi kanmah ca ṭhatnak lawng te cu ka ca ṭhatnak ding cu na tuah ding um, ka tuah ding um. Kan zoh hna lai te. Khaka hin Lai nih a kan ṭial piakmi lungkuai, lungfah, the broken heart timi biafang hi hika zawn ah hin kan Lai cafang nih kan ven ka hin statement pahra ka van langhter. Pakhatnak, na ngeih a chiat tikah zeidah na tuah lai? Pahnihnak, na lungre a theih tikah zeidah na tuah lai? Pathumnak, na awlok a chon tikah zeidah na tuah lai? Na lung a fah tikah zeidah na tuah lai? Na van a san tikah zeidah na tuah lai? Na harsat tikah zeidah na tuah lai? Na thil a rit tikah zeidah na tuah lai? A cung ka van chim cang kha Matthai 11 20. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u Jesuh nih a kan ti kha. Peter kuat khat panga pasarih nan lungretheihnak, nan vansannak, nan heartbrokennak vialte nan lungkuainak kha amah cungah chia dih ko ti. Amah cung chia cu zei thlacam, rawl ulh, thangṭhatnak hla he pehtlaihnak tuah ti si. Mah khakha a tlangpi kan tuning kan tlangpi i a kan cover mi a phi cu si ko. Na lungkuainak an rak ra lengmang la, na family an chuak la, na Khrihfabu an chuak la, na rian an chuak la, khakha kha takha i um sawsawh dingah kan Pathian nih a kan ser lo, a kan nunter lo. Tei khawhnak kan pek, chuah khawhnak kan pek. Cu kan tei khawhnak, kan chuah khawhnak te um sawsawh nga lo, i sawh nga lo, ṭhut sawh nga lo, kan tuah dingmi um. A tangling kan rak zoh hna la te. Khe dang ka rak kal lai. Thinlung a kuai bal lomi kan um lo. Zei ruangah caan chungah um dihmi kan si. Ka zawn pakhatnak Pathian a ngei a chia, aa ngaichih, a thin a hang. Kha kan Pathian mah thinhang bal, ai ngaichih bal caah khan Nang le kei chin chin cu a nge i chia bal lo i a lungkuai bal lomi kan um lo ti ka fiang. Jesuh zong a thinhang bal le a rungre a thei bal le awlok a chong bal. Pathumnak ah Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti.